Hürmetli talabalar, bugün sizler bilen Berdaq nomidagi Qarabağ davlat universitetinin buxgalteriya hisobi sohasini rivojlantirishdagi o'rni mavzusida ma'ruza o'tamiz. Qarabağ davlat universiteti 1976 yılda tashkil topgan bo'lib, shu davrdan boshlab hozirgi davrgacha buxgalteriya hisobi iqtisodiyot bo'yicha respublikamiz qo'shni Xorazm, Buxoro va boshqa viloyatlar uchun mutaxassislar tayyorlab kelmoqda. Hazırda vaqtda Qarabağ Davlat Universiteti İqtisodiyot fakültetida buxgalteriya hisobi, iqtisodiyot, moliya yo'nalishlari bo'yicha bakalavr talabalarini tayyorlab kelmoqda. O'tgan o'quv yilidan boshlab turizm, ushbu o'quv yilidan boshlab menejment va madaniyat va sanoat muassasalarini tashkil etish hamda boshqarish yo'nalishlari bo'yicha talabalar tayyorlanmoqda. Hozirgi davrda Qarabağ Davlat Universitetida jami 15 ta fakultet, 45 ta kadra, 59 ta bakalavriat ta'lim yo'nalishi, 32 ta magistratura mutaxassisligi bo'yicha talabalar tayyorlanmoqda. Universitetimiz bo'yicha jami talabalarning soni 11530 dan tashkil etiladi. Jumladan bakalavriatda 10188, magistraturada 2082, sirtqi bo'limda 851, shuningdek ikkinchi mutaxassislik sirtqi bo'limida 84 ta talaba tahsil olmoqda. 2019-2020 o'quv yilida universitetning 59 ta bakalavriat barcha kurslarda jami 1195 ta fan, 38 ta magistratura mutaxassisliklarida 222 ta fan o'qitiladi. Ushbu fanlarning barchasidan ta'lim tillari kesimida o'qib uslubiy majmualar tayyorlanib, o'quv jarayonida qo'llanilmoqda. 2019-2020 o'quv yilida 50 nafardan ortiq xorijiy mutaxassislarni ta'lim jarayoniga jalb qilish rejalashtirilgan bo'lib, shuning javobi ratingda mart oyida Kuban Davlat Universitetining dotsenti Bugay Pyotr Aleksandrovich bizim bakalavr ve magistratura yo'nalishlari talabalariga buxgalteriya hisobining xalqaro standartlari bo'yicha ma'ruza ve amaliy darslarni o'tdi. Endi bizda kadrlar iste'molchilari bilan ishlashish, ularning o'quv rejalari va dasturlarini tayyorlash, ta'lim jarayonlarini jalb etish, talabalar amaliyotini o'tkazishda hamkorlikni rivojlantirishga aniq maqsadlar qo'yilgan. Jumladan kadrlar iste'molchilarining tilak va istaklari bo'yicha o'quv rejalariga fanlar qo'yish, ushbu korxonalarda talabalarning ishlab chiqarish amaliyotlarini tashkil etish bo'yicha ko'p qanday ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan buxgalteriya hisobi audit yo'nalishi bakalavriat ta'lim yo'nalishi talabalari bo'yicha birinchi kurslarda o'quv amaliyoti o'tkaziladi. Ushbu amaliyot bizning respublikamizda 4 ta katta ministerliklarda va vazirliklarda o'tkaziladi. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi statistika bosh boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi savdo sanoat palatasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi qazg'ashlik boshqarmalarida ular o'z amaliyotlarini o'taydi. Kadrlar iste'molchilariga bo'lgan, yirik korxonalar va tashkilotlarda tashkil etiladigan kadr filiallari faoliyatini takomillashtirish bo'yicha ham ishlar amalga oshirilib, ushbu ministerliklarda bizning kadrimizning filiallari tashkil etilgan. Endi nazariyani amaliyot bilan uyg'unlashtirish maqsadida ushbu korxonalarning yuqori toifali mutaxassislari talabalarga kelib amaliy jihatdan darslar o'tib kelmoqda. Shuningdek, o'quv bag'dorlamasida ko'rsatilgan ayrim mavzular ushbu korxonalarning joylariga borib o'tilib, u yerda nazariya bilan amaliyotni birgalikda olib borilmoqda. Endi 2019-2020 o'quv yilida bizning Qarabağ Davlat Universitetida yangitdan 10 ta bakalavr ta'lim yo'nalishi va 8 ta magistratura
mütəxəssislikləri açılan. Şunun deyək, bundan taşqarı, universitetdə 1920-ci oxum ildə 3-də bakalavr təlim yönəlişdə sıxdım oyun və 5-də bakalavr tövbəli təlim yönəlişi keçki təlim, yəngidən açıldı. 2019-2020-ci oxum ildən başlayıb, bizdə bir yəngilik, znaçı keçki təlim şəkli əməldə açılmaqda. Cümlədən bir yerdə matematika, biologiya, fizika, kimya və yurisprudensiya yönəlişləri boyunca bakalavriyyat larda tələbələr təhsil almaqda. Tələbələrinin iqtidarlı tələbələrini yetişdiriş boyunca kadrlarımızda katta işlər alıb barmaqda. Cümlədən 2019-2020-ci oxu ilində magistratura yönəlişi 2-ci basış tələbəsi prezident namidəgi stipendiyanın hesabındarı olğan bolsa, 3-cü kurs bakalavriyat təlimi yönəlişi tələbəsi Berdaq namidəgi stipendiyanın sabrındarı oldu. Tələbələrinin köçürüş boyunca köpənə işləcələr əməlləşdirilən cümlədən uşbu oxu ilində sırt dəvlətlərdə təhsil alayarkən tələbələrinin bölümünü köçürüş boyunca hazırda vaxtda mütəxəssislərə köçürülüb, onlar hazır ayırmaçlıq fənlərini tapşırmaqda. Qarabağ Dövlət Universitetində ilmi tədqiqat işlərinin nəticələrliyini artırış, yaşların ilmi fəaliyyətə keyin cəlb etiş, ilm fənnin innovasiya infratuzilməsini şəkilləndiriş boyunca çox işlər əməldə artırılgan. 2018-2019-cu oxu ilində universitetimiz boyunca ilmi salahiyyət 34% təşkil etgan bo'lsa, bu 2019-2020 o'quv yilida 37%, 2019-2020 o'quv yilida xorijda magistratura va doktoranturada tahsil olganlar soni 3 tashkil etgan bo'lsa, ushbu o'quv yilida 5, 2019-2020 o'quv yilida ilmiy texnikaviy tadqiqot ishlari natijalarini nashr etish 10% tashkil etgan bo'lsa, ushbu o'quv yilida 20%, 2019-2020 oxu ilində magistratura mütəxəssisləri bitirmişlərinin ilmi fəaliyyətini və yönəltiş 15% təşkil etgən bəsə, bu oxu ilində 30% təşkil etgən. Şunun deyək, 2018-2019 oxu ilində xalqara müxiyasda etiraf edilgən ali təlim müəssisələri ilmi jurnallarda ilmi işlərini nəşr etmək məcbur olmaqan bəsə, bu yılı bittəni 2019-2019 oxu ilində ali təlim müəssisələrinin şəhər dövlətləri məcləsi məcbur olmaqsa bu yılda 30% təşkil etgən. İndi bizim hazır bu vaxtda Respublikamızın iqtisadiyyatının rəvajlanışında buxalteriya hesabı yönəlişi bitirmişlərə olan tələb yüzdə yaşamaqda. Şunun deyək, buxalteriya hesabı və hesabatının xalqaralıq standartlara ötüş münasibəti bilən hazırkı vaxtda bizim tələbə yaşlarımızdan tək qana buxalteriya hesabının milli standartlarını bilib qana qalmasdan xalqaralıq standartlarını deyən bilişini təqəzə edər. Çünki bazar iqtisadiyyatının rəvajlanışı bilən qoşma qarxanalar fəaliyyəti kengayib barmaqda. Bu öz növbətində xalqaralıq standartlarda bolğan tələbini küçəltir. Qadlarınız üçün rəhmət.